Atu hi tutan hi Cawbuk kan auchoh hmu kongah piatana tam tak kan ṭet cang i hi piatana hi kan phisin le kan ti zongah zeitihmanh in phisin khawh si lo. Atu hi kan buai ngaingai. Atu hi kanmah nih ramchung ramleng ummi kanmah kan sang minung vialte thawng ka rak in thanh hna lai. Keimah ka min hi Cawbuk i a ṭhu a dirmi Pu Ni Kam ka si. Hi ka rianṭuanmi hi au ka ṭha kan buai deuh hlan te khan Cawbuk ṭhanchonak bu a lamkip in ṭhancho kan herh ve caah ṭhanchonak bu kan rak derh i mah ahcun keimah hi chairman ah atu lawlawse an ka thim i cun chairman rian a ṭuanmi ka si. I a hmasa bik ah chim ka vun duhmi cu Cawbuk kan auh cho i mu Tanlun U hi July thla khan rak kan phuahpiak u tiah kan rak ti lengmang i ca kan rak ṭial lengmang i vui thum vui li ca kan ṭial hnu ah nihin ni tiang hi cunglei in cozah rianṭuan pawl nih phuahpiak an kan duh lo i atu hi cu a donghnak bik si ko cang seh ti khia mipi lungput kanmah lungput hrimhrim kha a rak si cang i atu hin cun buai si le kan buai ko cang lai. A zei si zongah kan rianṭuanmi ah hnahnawhnak kanmah cawbuk ṭhanchonak ding hrimhrim ah dawnkhantu ah a si cang i a zei si zongah minung pahra kan i thim i cu chung cun atu hi rianṭuan biatak tein ṭuan kan ṭuan cang lai ti kha kan i timhmi si. Cun rianṭuanmi hi kanmah kan sang kan cawbuk chungah hmeinu hmeipa santlai lo sifak santlai lo pawl kha innhmun kan pek hna lai ti ting hnih le cheu ting khat ting khat le cheu tiin a lak hna i atu i innhmun man a lakmi vialte hi a tangka in vun tuak ahcun ting hlei sarih ting hlei riat hrawnghrang a si. I hi vialte zong hi khiarh zong um lo, innhmun zong pek lo in ma ticun daidep tein a umter i tu hi he chat a ṭang ve. Kan an ka phuah khawh nakhnga lo ti kha a ṭan ve tikah atu hi kan duh ve bak ti lo. Ca cun nihin hi vei ah tapaih hmohnak lam kan zawh ve cang lai. A sau tuk kan hngah ngan cang hna i a si kho ti lo. Kan au ve ko cang lai zei si zongah tiah sakhan lei zongah a khuih kan la i cucun atu hi media zong in a sining kong kan rak thanhnak hi a si. I hihi kan catialmi vialte hi myone in khayan in atu pine in wunci sin tiang a phan cang natein wunci wunci chokhual a tlawng a ti caah min thut loin a um i atu hi a tlung lai an tinak hi zarh hnih zarh thum si cang i wunci cho pakhat nih hi bantuk in a rian hmun chuahtak in nainganzi laihnak ah a kalmi hi a hmaan ma hmaan lo dik kan thei ve lo. Cun Pu Sui Ṭhio zong nih a tlung lai i hi cu chikkhat te si tiah a kan ti. Amah hmurka hrimhrim in kan phuah ko lai tiah a ti lengmang tikah atu nihin ni tiang a tinak hi a sau tuk cang i a thla leng si cang. Cucaah cun Pu Sui Ṭhio zong zei si zongah nangmah nih a ṭhatnak tein vun kan tawlrel piak law a rauh hlan hrimhrim ah hin okatha hi rak kan chuah piak ko ti kha kan in nawl duh. Cun a thar okatha zong kha nan hun kan thim piak lai nak zong zaangfah kan in nawl hna. Okatha pa hi thong ni hlel hei riat khan cabuk kha aucho yi hmu a khan a hung tling i cutikah aucho yi hmu a tlinnak in nihin ni tiang hi khuanu khuapa he tonnak voikhat hmanh a ngei bal lo. Au zong a kan au duh bal lo. Amah duh paoh in kan sang chungah rian a ṭuan i a duh ti paoh in inn hmun te hna zong kha a pek hna. Inn hmun zong a zor. Cuticun mi phaisa zong a hal hna. Cuticun tlawmpal chikkhat deuh a tam deuh kan vun ti ah khan nan holh tam hlah u. Thong kan thlak hna lai tiin a kan chingchoh ṭhan. Hihi Auchoyi hmu si ding ahcun kan sang in kan duh hrimhrim ti lo. Cun minung Myone nih tainsa kan rak tuah lio ah hin Myone nih minung 260 minthut kha kan zapi tein an kan sit dih i mah ahcun kum 70 kum 80 minung tiang kha mah tanlun u tainak kong ah khan an kan auh dih. Cu vialte cu an kan sit dih hnu zong ahcun zeihmanh a jizut biaknak a um hlei lo. Cacun cawbuk hi mipi kan lungfahnak hi a zual tuk cang i zei si zong ah khan a si khawh chungin nan kan ṭhitpiak lainak kha kan cunglei upa bawi pawl zong kan in nawlnak hna cu a si. A tuahsermi vialte hi ca in kan ṭial dih. Vunci choh tiang in ca kan chiah dih, meitu kan chiah dihmi si i vunci choh tiang an hmuh dihmi ca a si ko caah hihi nihin ni tiang an kan daithlanhmi hi cawbuk vunci choh zong nih zei a kan rel lo a si ti kha kan i hngalh ngaingai. Cacun kan lungfahnak hi cawbuk hlei a zual chinchin ti kha vun langhter chih kan duhmi si.